Svākkhāto yena bhagavatā dhammo, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, mayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipū